amii amarü tunü kyo liba khüdula, hiri tsibong atsingse müyukhunü, ihsa te Tsingrangba anyingchocho tsü lümchehsohre. Akhudiba tsibong tsü alongdi tsibong. Alongdi tsibongnü hita yore, ihnü tsingse jüre, tunüo Tsingrangba-nü akhümchorü yingchoko. Itsarünü ashing yingye alongdi hi khodesü müsüre. Anyüuba tsibong tsü yangtsa tsibong. Yangtsa tsibongnü hita yore, itsi tsü lümlong tanü lide, ko ihnü wijüre, ko khüde atrah aring liro, Tsingrangba-nü yore tu tatrah. Asauba tsibong tsü akünyang tsibong. Akünyang tsibongnü yore, khode lasih müling liro, ihnü tsingse jüre, ko akünyang tsü limih wüsü chahnü mah, ta Tsingrangba ihsa te münyi lichoko ngure. Müyoba tsibong tsü amüi tsibong. Amüi tsibongnü hita yore, ihnü tsingse jüre, tunüo Tsingrangba-nü limih khyang khürü müichoko, apu amüi tsurü alimih yang müdhecho. Azarü khüdu longri lümlong mükyashangnü amüli langla rüchicho, ko abinü alümla hita lümcho. Tuepü hiba limih hi amarü kang siro thsaro. Chita khata tsangna müko müro ko alongri tunü jingbeko. Ihnü hiri atsingse tsü mülirü lümre. Shitsirü anyüh langla wüyacho, hütsü Joseph ko Mary thsaso. Anyüh langla wüyade Joseph-nü Mary te yocho, Mary, nü khütao, ijülang ashing tsiko, ko nü kyako thsanung. Hütsütade Mary-nü lalingcho, Joseph, Tsingrangba ihsa te lile ko hütsü akükya lile. Anyüh hütsüta choda wüyade, shitsirü anyüh ro shiricho. Ko hütsüta yocho, khüdunü yocho, yapchi khüdusü mühle, Bethlehem tsü apüm jingbeko. Ko amüyangbanü sü yocho, nyitsarü apüm tsü palu nguchila müpa müding lile, hütsü yobo tsibicho. Hütsü yuchi Mary-nü Joseph te yocho, palu nguchila müpanü lichoku, akhümchobong roba tsü mii arühnü müdingcheh. Hütsüpü thapta wüyade akyasha ko khüdu chicho. Ko Joseph-nü ko Abüdongba te yocho, Abüdongrü, I nitpü akhunga suronung thsa lile, hütsüeko amüinü ihrü khyang akyashanung jaga jangpü yocho. Hütsütade ko Abüdongba-nü yocho, ihnü shitsirü tsimilang te yoko yapchi mühle, nührü apalang wüpati. Hütsüta bekhyahla Mary amila tsü thapücho ko Joseph tsü müsipecho. Hütsü ngu ko Abüdongba-nü yocho, yale, misüku amünyila lile, amüla mah ta langchile, hütsüla wü kyashang pü yocho. Ko hütsü anaying ko achingba mütümla alimih la atsingse adiuba tsü tsürocho. Ashila mütüm khüdula sanyarü anyüh michang thsaba thaptanü pümyacho. Anyüh thapta pümya bekhyahla khüdunü yocho, ama atsing ta tu asi mühle. Hütsüzade khüdunü lalingcho. Ayonung müko ta atunyah atsauba thsanung kohle. Anyüh hütsüta thapta pümyade throngyinü tsi awisa wi kihcho ko ninglangrü yurü kepü chürocho. Riwürünü yocho, tüdrü, ihnü akünyangba yusi atsa hirore. Shomülang Bethlehem la akhümchobong suroko. Hütsüta yode sanyarü anyüh tsü nyekanü yamüsucho. Ko khüdunü yocho, O, achangkala alongdi nguko. Khüdunü sü yocho, atümung nengdang akhümchorü, hütsüta yo anyüh künyangnü akhunga surobalang shangcho. Azaba tsü misü kulang Jisu suro liba yang mücho, ko longrinü yocho, Itsarü apümnü atsingse nengdang dangchire, tangi tuepü ihnü ade mii longmiro. Tuepü amütsati tikeh tu liro. Hütsütade Mary-nü yocho, Itsurü, Jisu ropü khanglang, throngyinü alimih tsü atsau mükang, ta khütoinü abi khyüchoro, arüh lasih la atsingse tsü zürore. Joseph-nü yocho, Ihsa mükang atsingse tsü mülung kohle, ta Tsingrangba atsingse ihsa lasih la liba tsü khodesü mümünung. Sanyarünü yocho, Ihsanü khode abi khyüchoro, ihsa ahiba akang tsü tsinung, ko akang asi ko amüwanung la ihsa liwünung. Riwürünü yocho, abi tsü lingnü la roba tsi lile, ko abinü amürarü apüm la misore. Itsü alimih yotsi, ko sürü I kanglang roro, arüh khodesü amürarü la mütsinung. Kang I akang la apüm tsangyanü linge, nü yotsi tsü I yola lede linung mah-o. Ho, ko hütsü adiu kangre, khode ihsanü parü khyang alongdi ngusohro, yangtsa yangchiro, akünyang changdaro, ko amüi charo. Hiba act play khu ihsa te nyichehsohba tsü alongdi hi khu ihsa thsamüsure, yangtsa khu ihsa ringring sure. Akünyang khu ihsa dringdring sore. Amüi khu ihsa mülichiba ngusohre. Hütsüeko amüi jünirüti, yudsirüti, chakang Christmas hila amülichi ko amüwanung liba linung shulüm, khingyingnü yuchiba lasih king khu Khrista khyücho chiba yudsirü khüdu thsanungba ihsa atümungnü dangkhi